အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါကျွန်တော်တို့ NetLab training ကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီနေ့ကတော့ဒီ Cisco networking essential part 3ပေါ့เนาะကျွန်တော်တို့ part 2မှာပြောပြပါပြီဒါ part 3အကြောင်းလေးပေါ့เนาะအဲ့ဒါကိုဒီ part 3အကြောင်းလေးကိုစတင်လေ့လာကြည့်အောင် Okay ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ Cisco network academy ဝင်လာတယ် networking essential 2 page လေးပေါ့เนาะဝင်လာတယ်ပေါ့เนาะကျွန်တော် full screen view လေးနဲ့ကြည့်ပြမယ်ဒီနေ့လေ့လာမယ်အကြောင်းကတော့ wireless networking ပေါ့เนาะwireless networking type တွေကိုဒီမှာ video လေးနဲ့ရှင်းပြထားတယ်အဲ့ video လေးနဲ့ကိုကျွန်တော်နားထောင်ကြည့်လိုက်အောင် Our cell phones communicate on many different networks. When we're communicating over the voice channel and we're talking, like, say, to someone on another cell phone, our communications are going through the cellular provider network. When we use a Bluetooth device, like a speaker or a headset or even a smartwatch, that device is communicating through a completely different network. It is a much shorter range wireless network than the cellular network, and it works on with different rules and different protocols. Wi-Fi is something you are probably the most familiar because Wi-Fi is supported on many different types of devices, including smartphones. When we are working on a Wi-Fi network, we are usually using that network to communicate over the global internet. And lastly, we have near-field communications. Near-field communications allow us to send information over an extremely short distance. This is how you might use your cell phone to pay for something, you know, in a grocery store or a fast food restaurant. Basically, all of these communications protocols, rules, and frequencies are contained within the same device. As far as I'm concerned, it's pretty amazing. Now, there is one other thing that your cell phone does, and that is it is capable of receiving GPS signals. What's happening is your cell phone is actually receiving signals from satellites that are stationed all around the Earth, and they send signals down to the various devices that have GPS capability. And when they do, your cell phone is able to figure out where it is, usually within a few meters. All of these things may actually be happening simultaneously. Okay ကျွန်တော်သူရှင်းပြသွားတဲ့ဟာလေးပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာသူ mobile telephone เนาะသူကဒီ mobile telephone ဆို a common way people get online is through the mobile phone. Did you know the most mobile phones can be connected to many different types of network simultaneously? Mobile phone ကဒီမျိုးစုံသောဒီ network type different type မျိုးသော network တွေကိုတပြိုင်နက်တည်းချိတ်ဆက်လို့ရတာကိုကျွန်တော်သိပါလားဗောနော်။ကြည့်အောင်ကျွန်တော် let's review some of the way that mobile phones, smartphones in particular, interact with the various network technology and learn some new technology in the process. Mobile phone ကခုခေတ်မှာတော့လူတိုင်းကကိုင်နိုင်ပြီဗောနော်။အကုန်လုံးမြည်သူမစိုး mobile phone ကိုင်နိုင်တယ်ဒီ mobile phone နဲ့ပဲ game တွေဆောကြတယ် video chatting တွေ web session တွေ messaging တွေသုံးကြတာဗောနော်။ mobile phone use radio wave to transmit voice signal to antenna mount on the towers located in a specific geographic area. ဒါဆိုဒီမှာပြောတာတော့ mobile phone တွေကဒီ radio wave ကိုသုံးပြီးတော့ voice signal ကျွန်တော်ဖုန်းပြောတာပါနော် voice signal တွေလွှင့်နေဒီ antenna နဲ့ပြီးတော့သူရဲ့ဒီ location tower တွေကိုလွှင့်ပေးတယ်။နောက်ပြီးတော့ refer cell phone လို့လည်းသူ့လည်းအဲကြောင့်မလို့ခေါ်တယ်။ Now because the geographic area in which individual tower can provide signal to the phone in is called cell. ဒီ tower line တွေရတယ်เนาะကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ phone signal တွေကိုပြန်လွှင့်ပေးတယ်ဘယ်လိုနေနဲ့လွှင့်မလဲဆိုတော့အဲ့လွှင့်ပေးတဲ့ signal ဘယ်လိုခေါ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော် cell လို့ခေါ်တယ်အဲကြောင့်တို့လည်း cell phone လို့ခေါ်တာပေါ့နော် When the phone call is made ကျွန်တော် phone ခေါ်ရမယ်ဆိုရင် the voice signal is relayed from one tower to another tower and it is delivered to its destination tower line တစ်ခုနဲ့တစ်ခုနဲ့ကိုသူကဒါဒီရောတည်ဆောင်သွားတယ်ပေါ့နော် relay လို့ပို့ဆောင်ပေးသွားတယ်ကျွန်တော်တို့လိုချင်တဲ့ဒီ destination ရောက်အောင်ဒီကိုသူကပို့ဆောင်သွားတယ်This type of network is used when you make the phone call to another mobile or to the wire phone. ဒီ network အတိုင်းကိုအသုံးပြုပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ phone ကနေပြီးတော့ mobile phone တခြား mobile phone ဖြစ်ဖြစ်တခြား wire telephone မှာဖြစ်ဖြစ်ခေါ်ဆိုကြတယ် It is also used to send text messaging ကျွန်တော်တို့ဒီမှာကျတော့ message ပို့ကြပါတော့ directly from the phone ကနေပြီးတော့ drive ပို့ပြီးတော့ message ရပို့လို့ကြပါတယ် The most common type of cellular phone network is called GSM
ဒါအများဆုံးသုံးတဲ့ဒီ cellular telephone network ဘာလို့ခေါ်ဆို GSM ခေါ်တယ်သူ့ရဲ့ဒီ name system global system for mobile communication ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကသူ့ကို GSM လို့ခေါ်တယ်အဲကြောင့်အများဆုံးပြော GSM phone စသဖြင့်ကျွန်တော်တို့စီမှာပေါ်တယ်ဆိုတာ GSM phone ဆိုပြီးပေါ်ကြတယ် GSM phone GSM chin phone အဲ့လိုမျိုးခေါ်ကြတယ်ဒါပေမဲ့ global system for mobile communication ရဲ့သတ်မှတ်ချက်ရဲ့သူ GSM phone ဆိုပြီး GSM ဆိုပြီးသူခေါ်တာပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ cell phone network The design for the first cell phone radio transmitters did not allow for the efficient transmission of digital data ပထမဆုံး design လုပ်တဲ့ဒီ cell phone တွေ radio transmitter တွေကလိုအပ်တဲ့ပမာဏပေါ့နော်လိုအပ်တဲ့ပမာဏ digital data တွေ transmit မလုပ်ပေးနိုင်ဘူးဒါကြောင့်သူတို့ကဘယ်လိုပြော enhancement တိုးတက်လာတယ်နောက်ပိုင်းနည်းပညာတိုးတက်လာတဲ့မြကျွန်တော်တို့ကဒီ digital cell phone digital transmission ပေါ့နော် digital transmission ကိုပုံပုံကောင်းအောင်ပြုလုပ်လိုက်တတ်ကြတယ် to improve the way of data is across cell phone network အချင်းချင်းမှာပို့ပြီးတော့ digital transmission data တွေ transmit လုပ်ပို့ကောင်းအောင်လုပ်ဆောင်လာကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ 3G 4G 4G LTE and နောက်ဆုံးခု 5G နည်းပညာတွေကိုအဲ့ဒါလို့သတ်မှတ်ပြီးတော့ခေါ်ပါကြဒါကြောင့်ဒီ cell phone network တွေမှာအဲ့လိုနည်းပညာတွေကိုသတ်မှတ်ပါတာပါเนาะဒါဘယ်လိုသူ့ရဲ့ဒီနည်းပညာတွေဘာတွေပို့ကောင်းလဲဆိုတော့ fast transmission of data တွေကိုမြန်နဲ့တည်ပို့ဆောင်နေတယ် G ကဘာကိုခေါ်လဲဆို it design for present generation ကျွန်တော် generation ခေါ်တယ်ဒါကြောင့် 5 generation ဆိုတာကျတော့ fifth generation of the cell phone network ရဲ့ဒီ cell phone network total ပြောင်းလဲလာမှုရဲ့မျိုးဆက်ပေါ့เนาะ generation တော့ fifth generation 5G network ဖြစ်လာပထမဆုံးစတင်ကျွန်တော် 3G network သုံးတယ် 3G network mobile data တွေကနှီးနေမယ်4G ကြတော့ internet data speed တွေကပိုကောင်းလာတယ် 4G LTE ကျန်ပိုမိုကောင်းမလာတယ် 5G ကတော့အရင်ကောင်းသွားပြီပေါ့နော်အဲ့လိုပြောကြပေါ့ Most mobile phone and smartphone are indicators that show one 4G or 5G signals available. ဒါနောက်ဆုံးပိုင်း mobile phone တွေမှာအခုဆိုရင် 4G LTE အပြင် 5G signal တွေပါသုံးလို့ရတဲ့ mobile phone တွေထွက်ပေါ်လာပါပြီအခုကျွန်တော်လက်ရှိရတော့ currently 4G still dominated as the current mobile network used by the most phones တို့အများစုဖုန်းတွေကတော့ 4G နဲ့ပဲသုံးနေတယ် 4G delivers speed that are 10 times the previous 3G network အရင်တော့ 3G network ထက် 4G က10ဆပိုပြီးတော့ကောင်းပေါ့နော် speed က deliver ပိုမြန်နေပေါ့နော်ဒါသူ့ဥပမာပုံမြန်တယ်ပေါ့နော် introduced in 2019မှာတော့ 5G is the latest standard နောက်ဆုံး 5G ကနောက်ဆုံး standard မျိုးဆက်ဖြစ်လာတယ် is the more efficient than the previous standards နောက်ဆုံး 4G တော့ပုံမြန်လာတယ်နော် 5G က 5G holds the promise of delivering 100 times faster speed than 4G network 100 times အချိန်ပေါင်း100တော့ပုံမြန်ဘယ်လောက်တောင်နေပညာရန်ကောင်းလဲဆိုတော့စဉ်းစားကြည့်ပါနော်connecting more devices to the network than ever before. The figures show that 4G will continue to be dominated source of global mobile traffic in 2002. ဒါပေမဲ့2020နှစ် global mobile traffic မှာတော့ 4G ကိုပဲကျွန်တော်တို့တောက်လျှောက်သုံးနေလို့ပါเนาะဒါပေမဲ့ 5G will use increasingly large portion တချို့နိုင်ငံတွေမှာ 5G connection တွေတိုးလိုက်လို့တကယ်လို့မိတ်ဆွေတို့သိနိုင်မှာเนาะတချို့တိုင်းပြည်တွေမှာအခု 5G ခွင့်ရက်ကိုစတင်ပြီးတော့ approve လုပ်လာပြီးကိုရီးယားတို့ကိုရီးယားမှာလည်း approve လုပ်နေပြီဒီအမေရိကဘက်မှာလည်းဒီ 5G network ကို approve လုပ်နေပြီဟောပါဘောเนาะ improvement တွေလုပ်နေပြီပေါ့เนาะ total လုပ်နေကြပါဒါတော့ဒီ 5G network ရဲ့ mobile traffic တွေက2020မှာ 11.8% ရှိလာပြီ 4G network mobile traffic ကတော့ကျွန်တော်တို့နေ2019ကနေ2020တီကိုတောက်လျှောက်ကျွန်တော်အခုလက်ရှိဘယ်နိုင်ငံမှာမဆို 4G network ကိုသုံးနိုင်တယ် 3G ကတော့သုံးနေသွားပြီ21% 16.50 အခု2020မှာ 16.5% ပဲ 2G ကတော့တော်တော်များများမရှိတော့ပါ 2G network mobile traffic ကတော့ကျွန်တော်တို့နည်းပညာအဟောင်းတော့เนาะ 2G network တော့လောကမရှိတော့ဘူးနေတော့2020နေမှာပေါ့เนาะ The cell phone interaction with the different networks ဒီမှာဒီ video လေးမှာကြတော့ကျွန်တော်တို့ cell phone တွေကဒီ different network connection လုပ်တာကိုပြောပြတာကျွန်တော်ကြည့်လိုက်ကြအောင်So let's think for a minute about some of the things we do on our cell phones. The first thing, obviously, is we talk, because that's their primary function. So we talk to people on landlines and on other cell phones. And we talk to businesses. So basically, we use one of the radios within the cell phone, and cell phones contain multiple radios, transmitters, and receivers, to do the talking. Then we also do data. And this is the kind of data that we use our data plan for. This is when we're looking up something on our cell phone when we're not near a regular Wi-Fi network.
So we have the data plan network, which uses the cell phone infrastructure in order to be able to access the internet. We also have Wi-Fi. We use hotspots, and usually we also have a home wireless network. Most of us also use our cell phones as a way to get places. We use location services. Location services include our GPS, maps, places near me, and now many of us are also using our cell phones to pay for things. So we have pay services. We can take our cell phone next to the cash register or the receiver and automatically have our financial information transferred. So this is like cash registers and payment pads. So we're going to talk a little bit now about the different kinds of networks that are used to access all of these various services. Okay, ဒီနေ့မှာကျွန်တော်ပြောချင်တာတော့ဗောနော်ဒီမှာသူပြောသွားတယ်ဒီ phone line ရဲ့ service တွေဗောနော် talk ရှိမယ် talk မှာကျွန်တော် phone service တွေကစကားပြောလို့ရတယ် top landline phone တွေပြောလို့ရတယ် cell phone တွေ business တွေပြောလို့ရတယ်နောက် data mobile data plan တွေသုံးလို့ရတယ် wifi ကျွန်တော်တို့ AI ရှိရ wifi hotspot တွေချိန်လို့ရတယ် home wireless တွေကို connect လုပ်ရတယ် wifi hotspot နဲ့ပြန်လွှဲလို့ရတယ် location service phone မှာဘာတွေကတော့ GPS တွေ maps တွေဒီ place ကိုရဲ့နေရာမီနဲ့ကိုရဲ့နေရာတွေဖော်ပြတဲ့ service တွေပါတာ phone မှာသုံးလို့ရတဲ့ network တွေကိုဖော်ပြလိုက်တယ်ဗောနော် okay ကျွန်တော်ကြည့်အောင် other wireless network အဲဆိုဒီမှာ in addition of the GSM and 4G 5G transmitter and receiver smartphone make connection to different types of networks and ဒီမှာတော့ မေးခွန်းလေးတွေမိတာပေါ့နော် click below to learn more about our network that are used by smartphones okay ဒီမှာကြည့်အောင်သူကခုရင်ဒီဖော်ပြတာเนาะ GPS ဆိုလို့ရှိရင်GPS ကဘယ်လိုတော့လဲ global position system the GPS use light to transmit signal that cover the global the smartphone can receive these signal and calculate the phone location to accuracy of within 10 meters ဒါဆို phone ကနေပြီးတော့ကျွန်တော် satellite ကို signal လွှင့်ပေးတယ်လွှင့်ပေးတဲ့ satellite ကရလာတဲ့ signal ကိုဖမ်းပြီးတော့ကျွန်တော် phone location ကိုအနီးဆက်ဆုံးဖြစ်10 meter တွင်းမှာအနီးဆက်ဆုံးသူကပြန်ပြီးတွက်ချက်ပြီးတော့ပို့ပေးတယ်ဒါအဲ့ဒါဒါလို့ဘာခေါ်တော့ GPS global position system ပေါ့နော် GPS system ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့တကယ်လို့ phone တွေမှာပျောက်သွားလို့ရှိရင်ကျွန်တော် GPS တွေ on လာတယ်တချို့ကိုကြည့်ရလူတယောက်စီက location ဘယ်မှာရှိလဲဆိုတော့ map တွေမှာချင်း GPS on ပြီးကြည့်လို့ရှိရင်ဒါကို location ကိုသူကနေရော signal တွေပြန်လွှင့်ပေးတယ်ကိုစီပြန်ရောက်လာဒါဆိုကိုကဘယ်နားရောက်နေဆို map ပေါ်မှာပေါ်လာတယ်အဲ့ဒါပေါ်တယ်ပေါ့နော်ဒါ GPS အဲ့လိုနေမှာသုံးတဲ့ Wi-Fi ကကျွန်တော်အိမ်မှာရှိတဲ့ Wi-Fi router နေပြီးတခုလွှင့်နိုင်ကျွန်တော် phone တွေကိုဖမ်းလို့ရတယ်The Wi-Fi transmitter and receiver located within the smartphone enable the phone to connect to the local network and internet ပေါ့နော်ကျွန်တော် internet တွေကိုအများဆုံးအိမ်မှာတော့ Wi-Fi အများဆုံးကျွန်တော် home network တွေကတော့ဟိုကျွန်တော်ဟိုဒီဟို data plan တွေ Wi-Fi တွေလွှင့်ပြီးတော့သုံးကြတာရှိအိမ်မှာ wireless Wi-Fi လာတက်တယ်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ကို phone နဲ့ချိန်လို့ရတယ်ဒါဆို mobile phone နဲ့သုံးတာပေါ့နော် phone Wi-Fi network ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကျတော့ Bluetooth ကကျတော့တော်တော်များသိပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီ Bluetooth provider လုပ်တဲ့ earphone နဲ့ jet တို့အဲ့တော့ဒီ smartwatch တို့လည်း Bluetooth နဲ့သုံးပါပေါ့နော် Bluetooth is a lower power shorter range wireless technology ပေါ့နော် power လည်းနည်းတယ် range လည်း short တိုးတဲ့ဒီ wireless technology ဖြစ်တယ် to replace the wire connectivity accessories such as speaker headphone တွေသုံးတဲ့ microphone တွေမှာဒီတိုးလေးယောက်ကဒီ wire နေရာတိုး wire နေရာနဲ့အစားထိုးပေါ့နော်တချို့ connectivity ဆက်သွယ်တဲ့ wire နေရာတွေကိုအစားထိုးဖို့ဒီ Bluetooth technology ကိုသုံးကြတယ်သူကတော့ range နေရာဝေးတော့မရဘူးနီးနီးလေးပဲသူကသုံးရတယ် Bluetooth can also be used to connect the smartwatch, smartphone, the smartphone တွေချိန်လို့ရတယ် smartwatch နဲ့ smartphone တွေ because Bluetooth technology can be used to the transmit both data and files Bluetooth technology က data ကို files ကိုပို့လို့ရတယ် it can be used to create small local network သူက Bluetooth နဲ့သုံးပြီးတော့ local network လေးကိုလည်းဖန်တီးလို့ရတယ် Bluetooth is a wireless technology that allows device to communicate over short distance ဒီကတော့မှတ်ထားမှာနော် Bluetooth က short distance
ဒီကာဝေးတူတူပဲသုံးလို့ရတယ် Multiple devices can be used connected at the same time with the Bluetooth device တွေမျိုးစုံတစ်ဖက်နဲ့ချိတ်ဆက်ပြီးသုံးလို့ရတယ်နောက်တော့ near field communication เนาะ MFC ကျွန်တော် MFC ကတော့ကျွန်တော်စီမှာတိတ်အထွင်ကျတော့မသုံးသေးဘူးเนาะသူများနိုင်ငံမှာသုံးတယ် MFC ကိုဒီ Sony smartphone မှာဆို MFC technology ပါတယ်ဗျာကြည့်ကြသူတို့ Sony smartphone ချင်းချင်းကိုချိန်လို့ရအခုနောက်ပိုင်း iPhone တွေမှာလည်း technology ထည့်ထားတယ် iPhone ချင်းချင်းကို data တွေ connect လုပ်ပြီး data connection တွေသုံးလို့ရတယ်ဒါဆို NFC is a wireless communication technology that enables data to be exchanged by device that is very closely proximate to each other တော်တော်နီးနီးကပ်ကပ်ကိုသူကချိန်ပြီးတော့သုံးရတယ်ချိန်လက် stand a few snippets စင်အကွာလေးနဲ့ပေါ့နော်များတော့တွင်းနေများတော့သူတို့နိုင်ငံမှာသူတို့ထင်တာပေါ့နော်ဒီပေါ့ cash payment တွေချိန်တဲ့ခါကျရင် code phone ကနေပေါ့ကတ်လိုက်တာ ਨੇ ဒီ near me NFC function နဲ့ကတ်လိုက်တခါတည်းဒီ payment တွေ transaction တွေကအဲ့လိုလေသူကဖြတ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်ကတ်ကိုမလို့ဖုန်းလေးကတ်လိုက်တာလည်းအဆင်ပြေသွားတယ် NFC electromagnetic field to transmit data NFC ရဲ့ဒီအဓိကအချက်ကနော်ဘာလို့သုံးလဲဆို electromagnetic field နဲ့ဆက်တန်လိုက် field ကိုသုံးပြီးတော့ data တွေကိုထုတ်လွှင့်တာများသောအားဖြင့်ဒီမှာသူပမာသုံးတယ် payment system တွေမှာသုံးတယ်ဟုတ်ပြီ Okay check your understanding ဒါကတော့မိကုန်းလေးတွေရောက်လာပြီကျွန်တော်တို့မိကုန်းလေးဖြည့်ကြည့်အောင် let's now why မိကုန်းလေး question number 1 which of the following is a lower power shorter range wireless technology ဒီမှာသိရမှာ lower power ဖြစ်တယ် power နည်းနည်းပဲသုံးမယ် shorter range wireless technology is intended to replace wire connectivity ကိုအစားထိုးဖို့အတွက်ရည်ရွယ်ထားတယ် as such as speaker တို့ mouse တို့မှာကျွန်တော်ချုပ်တယ်ဘာနဲ့သုံးလဲ bluetooth ပေါ့နော် bluetooth မှာကျွန်တော်တို့ bluetooth connection ဟာဒီ speaker တို့ wireless တို့ဒီ short range မှာသုံးဖို့အတွက် power စားလည်းနဲ့ bluetooth connection ကျွန်တော်သုံးကြအောင်เนาะအဲကြောင့် bluetooth mouse တို့ bluetooth earphone ဖြစ်ပေါ်လာเนาะဟုတ်တယ် submit လုပ်ကြအောင် okay သူအဖြေမှန်လို့လည်းပြပြလာပါတယ် Now question which of the following is a wireless communication technology that enables smartphone communication payment system ကို a few centimeter away နည်းနည်းကကလေးမှာပဲ payment system ပေးကြတယ် back communication မှာပဲ smartphone မှာပါတယ် enable လုပ် back technology ကို enable လုပ်ဖို့လိုတယ်တဲ့ခုနကကျွန်တော်အထက်မှာရှင်းပြတယ် NFC ပေါ့နော် near me and near fine ကျွန်တော် near ဒီမှာကျွန်တော်ပြောရ near NFC ပေါ့နော် NFC near field communication ပေါ့နော် near field communication သုံးပြီးတော့near field communication system သုံးပါ technology ကိုသုံးပြီးတော့ကျွန်တော်ရတယ် okay question right နော် near field communication technology wireless communication technology ကိုသုံးပြီးတော့ data တွေ exchange လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုမိတာတော့မရှိတော့ okay ဒါဆိုရင်တော့ကျွန်တော်တို့ဒီသင်ခန်းစာလေးကိုဒီမှာပဲရတာနောက်တစ်ပိုင်းသင်ခန်းစာဆိုနောက်ဗီဒီယိုမှာပဲပြန်ပြကြပါစို့ okay ကျွန်တော်လည်း training အရပြီးတော့နောက်အပိုင်းဒီ Cisco network essential နောက် part 4လေးကိုထားလိုက်ပြီးတော့စူးစမ်းပြီးတင်ပြတော့မယ်ခုလိုကြည့်ရှုပေးတဲ့မိတ်ဆွေများလည်းဒီနေ့အောင်လို့ကျေးဇူးထူးတင်ပါတယ်